Che do schioma? A che ura si veni? E si nno va beni, cu c'è trafficu? A che ura tu innari? Ma c'è l'orario? Prima i l'8, m'aspetta l'Avellino. Con la Ficuzza? A Mezzagno. Izza, allura nn'allistamu subitu. E i machinuni? E tu? Ah, edda me cucinu. Mi fa sentiri svezzu. Oh, sai ca ta porta è bona? Ti piaci stu vistitu? Pari chiddu lu vattìu me niputi. Tu ricordi? Era a comunione. No, era propriu u vattìu. Era la comunione. Francesco, guarda. Ntamatu. Tu nasci a casa nuova? No, ma quannu mai? Chi sono malasiana? Ah, via Roma è sempri a stissa. Poi parramu dâ circonvallazione, mi lu trafficu. Ccà c'era chiddu dâ frittola, ora è a marina. Ah. Ti nni sienti i frittola? Onestamente mi mangiu du fila. Talè, a sapirlo mi stava a casa. Picchì, chi t'aspettavi? Chi nni sacciu, un colpu i lingua. Solo uno. Ti pozzu dari un colpu i lignu. Cu tia è tempu persu. Non ci nesci nenti. Buttigghi to nanna. Buttigghi to nanna. A solita profumiera.